Tásúla gom gúil sibh go maith inniu táim seo chun taisteáint Conas rudí tharraingt Céim ar Céim níl si róthapa ar dhéanamh ní bheith rud ar bith furfa déanta agam agus mar sin ná bhí bóra faoi rud ar bith ná déan dearm go bhfuil cnaipe sosa agaibh agus bura sin mata faibe agaibh agus inniu be míid ag tarraingt Cearc. Dearm go minic má tá duine ag an ábalta Cearc a tharraingt bíonn siad ábalta dínasór nó dragon a tharraingt cumá ach nílamid ag caint faoi sin inniu. So contas i lár an leanach bhálam rud beag éasca mar curcail i lár an leanach so féach an seo. Sin, yeah. Agus an sin gáf leisce déan síon seo. An sin déan rud mar sin agus rud mar sin. Tá spot a Cearc go leor freisin agus bearlam rudí mar sin a tharraingt agus tá siad éasca dhéanamh. An sin té amach agus isteach déan rud mar sin. An sin té síos mar sin agus síos an sin agus déan cro mar crí an seo agus déan lína mar sin agus na raige seo agus déan lína le síos mar sin agus té amach agus isteach. An sin té suas agus déan rud mar sin agus rud mar sin agus síos an sin mar sin agus amach suas síos agus trasna agus suas. Agus an sin go leisce déan lína síos an seo mar sin agus síos an seo mar sin agus síos an seo mar sin. Ná déan dearm go bhfuil mar sin có agus amach agus síos agus síos agus síos agus déan cruanse mar sin sin agus ru mar sin trasna agus trasna suas. An sin té amach mar sin mach síos agus crana rís mar sin agus déan lína mar sin. Agus sin sais Cearc beagánaí tannaí ar éanos. Déanamh míid Sicín freisin. So, chun Sicín a dhéanamh tá siad éasca dhéanamh ach tá siad 60 friúil. Déan tásúla móra acu fíoch agus déan rud mar sin agus arís beag mé ag déanamh rud mar sin agus rud mar sin mar sin. An sin té síos mach suas trasna agus suas agus an sin déan gob beag an seo síos agus cro mar crí arís agus síos agus suas agus síos. An sin arís déan rud mar sin agus bhfuil beidir go bhfuil ár Sicín ag chur a scíán amach mar sin scíán eile mar sin. Agus déan lína beag mar seo lína beag an seo agus amach síos
sias, arís curcail, well, sais curcail, trasna, mar sin, sias, curcail. This is Jack, agus trasna. So sin or Sicín.